Kalau motor Yamaha setelah diservis biasanya sering error. Kebanyakannya seperti itu. Buat saya itu sudah biasa, dianggap wajar lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan semua? Mudah-mudahan sehat. Amin ya rabbal alamin. Oke, di sini ada motor Yamaha Lexi. Oke, langsung saja kita on kontak. Di sini terlihat normal. Tidak ada masalah. Coba kita starter tanpa ditarik tuas gasnya. Ini yang dikeluhkan oleh konsumen. Kenapa susah sekali di starter? Sebetulnya kalau ditarik tuas gas memang agak susah juga. Nah, ini yang dikeluhkan konsumen. Ini terjadi di saat mesin dingin. Yang kedua, di sini kalau mesin sudah hidup dan nyala, lalu kemudian pakai jalan, agak lama muncul tanda air radiator merah di sini. Untuk cover radiatornya sudah saya buka, dan ini menggunakan kunci L. Buka tutup radiatornya seperti ini. Karena kalau sudah dipakai jalan dan agak lama, muncul kode air radiator seperti habis. Dan ternyata di sini air radiatornya kosong seperti ini. Coba kita colok ini, ternyata kering. Mungkin saja ada air radiatornya, mungkin ada, tapi sedikit kering. Kemudian kita cek di sini di cadangannya. Untuk cadangannya ada, tapi sedikit. Lalu muncul pertanyaan seperti ini: bagaimana air radiator di sini bisa kering? Alasan pertama, bisa selangnya yang bocor. Alasan kedua, bisa faktor dari seal water pumpnya itu sendiri sudah bocor, dan oli bisa tercampur air radiator, atau air radiatornya itu terbuang keluar tapi tidak signifikan. Artinya air radiator cuman menetes saja ketika jalan karena tekanan dari termostat saat panas membuka dan kipas pada seal water pump. Makanya di sini kosong. Sama halnya dengan di selang, mendapat tekanan tinggi, dia pasti keluar seperti itu. Kemudian untuk selanjutnya, bisa faktor terjadinya celah antara permukaan head dan boring yang mengakibatkan masuk ke ruang bakar, dan air tersebut karena kubikasinya sedikit masuknya dan pemakaian yang lama, maka otomatis air tersebut ikut terbakar
dan mengakibatkan mesin susah hidup juga. Seperti itu. Jadi ada sangkut pautnya. Mesin sulit dinyalakan dan air radiator masuk ke ruang bakar. Ini posisi mesin sedang dingin. Kebetulan ini kemarin sore dan baru dikerjakan pagi ini. Kemudian opsi lain, kenapa motor ini tidak bisa di starter? Di sini terdapat soket sepul, sambungan soket sepul. Bisa saja ini kotor atau karatan atau gosong. Yang selanjutnya, karena ini keyless, bisa saja faktor dari batu remote-nya itu sendiri kurang bagus. Bisa buka kunci kontak tapi bluetooth-nya atau sinyalnya kurang kuat. Yang selanjutnya bisa karena throttle bodinya itu kotor. Seperti itu. Apalagi kalau oli kering, apalagi kalau habis bensin. Nah, selanjutnya bisa saja faktor busi. Oke, kita cek satu-satu. Yang jelas ini air radiator harus dibuang dan ganti yang baru. Coba kita cek menggunakan obeng yang pendek. Sedikit sekali. Coba saya bongkar yang di bagian mesin dengan menggunakan kunci 8T yang pendek seperti ini. Lalu kita buka. Seberapa banyak airnya yang terdapat pada boring. Cukup lumayan. Oke, lalu kita pasang lagi. Bisa pakai tangan seperti ini kalau mampu. Kalau tidak mampu ya pakai kunci. Agak gelap. Untuk baut pembuangan air radiator yang ada di mesin itu tepat di belakang ini leher knalpot. Lalu pasang lagi. Lanjut kita ke pengecekan apakah yang terjadi sebetulnya. Cek sejarah kerusakan atau membaca kerusakan. Karena motor ini sulit dinyalakan, agak lama. Di sini tidak terdapat kerusakan yang tampil, artinya 00. Selanjutnya kita cek di bagian ini, meskipun tadi tidak terbaca masalah signal. Ini adalah soket sepul. Dan ini sangat keras sekali. Kemudian ini bekas disobek. Jadi datang ke sini sudah sobek. Oke, di sini gosong untuk soketnya, dan coba kita bersihkan dengan menggunakan amplas. Masukkan ke obeng mit seperti ini. Diperlukan kesabaran karena ini ruangannya sempit.
Jadi yang digosoknya yang terbakar saja, tidak usah semuanya. Mungkin pertanyaan seperti ini, kenapa bisa gosong seperti itu? Ini di belakangnya ada ban. Nah, putaran ban ketika ada air pasti ke sini nyiprat seperti itu. Berarti ini harus ganti spool. Saya pikir gak usah ganti spool. Kalaupun mau, kabelnya saja yang diganti. Jadi dari spool langsung disambung ke ecu, nggak ada sambungan di sini. Kemudian yang ini bagaimana membersihkannya? Sama, tapi memerlukan kesabaran yang lebih. Saya selipkan di bagian dalamnya pakai jarum pentul supaya bisa menekan. Dan masih gosok-gosok, lumayan memerlukan kesabaran yang ekstra. Kalau yang ini sebentar, tadi yang satunya lagi. Dan setelah ini kita tes starter. Terus di sini terjadi langsam juga terlalu kecil. Menurut saya bisa disebabkan dari sini, ISC kotor atau throttle bodinya kotor. Dan di sini lihat karatnya masih ada, ini nempel di amplasnya. Sepertinya ini bekas ngecek juga, soalnya ini sudah sobek untuk penutupnya. Kemudian di sini juga dibersihkan sebaiknya. Coba sekarang kita starter. Dan ini langsamnya terlalu kecil. Kemudian buka throttle bodinya. Untuk throttle bodinya sepertinya belum lama diservis, masih tidak terlalu kotor. Kemudian coba cek di sini, ini bekas bongkar
Untuk ISC nya coba saya cek lagi. Ini bekas bongkar, bekasnya ada. Tidak terlalu keras, biasanya kalau belum dibongkar ini sangat keras sekali untuk melepas baut ini. Ini kotor sekali, kita bersihkan. Dan di sini masih terlihat normal, artinya tidak diakal-akalin. Kemudian yang bakal saya cek di sini baut stopper. Apakah di sini pernah digeser-geser? Kelihatan pernah digeser. Masalahnya bisa karena tidak mau langsam atau bagaimana, tapi saya sarankan jangan coba-coba bermain-main dengan baut stopper ini. Baut stopper ini, oke. Kemudian untuk manifoldnya juga masih tidak terlalu kotor-kotor amat, biasa saja, dan kelihatan belum lama ini di servis. Kemudian lepas dulu o-ringnya. Kalau motor Yamaha setelah diservis biasanya sering error. Kebanyakannya seperti itu. Buat saya itu sudah biasa, dianggap wajar lah. Karena mungkin terjadinya perubahan kalibrasi dari ISC-nya. Yang terbaca oleh sistem ECU. Kemudian kita pasang lagi semuanya.
Oke, sudah beres. Jadi itu triknya ya buat saya. Kalau misalkan ini, jadi begini kawan-kawan, untuk pemula. Ini kenapa motor baru, maksudnya gini, ini kenapa motor sudah dinyalakan atau mesinnya sudah dinyalakan tapi soket IXC-nya tidak disambungkan. Nah, saya yang pertama tadi di starter dari si awal, setelah ini dipasang, ya tetap tidak bisa langsam. Kemudian saya buka lagi untuk IXC-nya dan kipasnya yang ada di dalam itu dimundurkan sampai ketemu. Setelah itu dipasang, maksud saya setelah itu dipasang lagi, nah sampai ketemu langsamnya itu stabil. Setelah langsamnya stabil, baru ini dipasang. Kemudian, bagaimana kalau di sini melotot? Karena di sini belum disambung untuk soket IXC-nya. Ketika soket IXC ini disambung, dimasukkan soketnya. Ketika mesin hidup atau mesin menyala, maka di sini masih tetap kuning. Nah, setelah itu dan setelah soket IXC tadi disambung, di sini masih muncul kode kuning. Lalu kemudian matikan kontak dan on-kan lagi. Kalau langsamnya stabil, dia bakal hilang dengan sendirinya seperti ini. Oke? Semoga bermanfaat. Jadi sekarang motornya sudah oke. Coba matikan dulu. Coba on-kan. Ini tidak di reset, hilang sendiri. Coba starter tanpa ditarik tuas gasnya. Sudah oke. Ya, sekali lagi. On kan kontak, kuning nyala dan hilang. Ini, jangan tarik tuas gas. Oke. Biasanya kalau masih error, mati kontak, on kontak lagi, bakal muncul lagi. Kalau langsamnya tidak stabil, ini normal. Matikan kontak, on lagi, kita tes terus. Matikan, on kontak, oke. Kita starter lagi. Oke. Nih, kelihatan. Coba. On kontak, tapi mesin tidak nyala, grafik di sini tidak naik. Ketika mesin nyala, grafiknya naik. Tapi menurut saya ini belum selesai karena ini harus di reset biar lebih mantap. Kalau segini bukaan gas awal itu saat standar seperti ini, saat stasioner atau saat langsam ini normal karena di bawah angka 2 untuk speed RPM nya, dan ini normal. Kemudian
Untuk cek air radiator, karena di sini sering muncul merah ketika mesin sudah panas, kita tunggu dulu sampai mesin ini benar-benar panas. Dan apakah ada kebocoran di seal water pump atau selang? Water pumpnya ada di sini, sebelah kiri. Ini dia. Kalau dari selang biasanya banyak bocornya dari sini, dari bagian depan sini kebanyakannya. Oke, itu saja untuk tutorial kali ini. Semoga bermanfaat.